Etu cha la dikchi na ani kena toh etu banai ase. Ekdam tai paribo koi kena banai ase de. Hoile kina hobo sai sabo. Koi enika olai ase. Smart ase toh. 1 second pra olai dise. Aji toh etu pra banai na khabole ase moikhan toh. Cha toh thik pra. Acha. Yate bi alu kati ase. Acha. Moikhan etu pra khabole ase. Aya, cup toh ena ase. Kheti la saman khan ase etu khan toh. Cha cup toh etu ase. Ase. Oh. Hello, family members. Apni khan sob bhal thakibo koina hope kuri ase. Aro apni khan la support dikhi na bishi khushi pai ase de. Ena rukhi na ekjon ekjon ke support kuri thakibo de. To guys, moikhan aji ki kuri apni khan ke bi dikhai dibo. Aro moikhan sabji na bhal bhal ena ulai na ase, to etu khan bi dikhai dibo de. Moikhan la kheti de etu ase. Najane, tai jon ki koi ase? Ai, etu last te thala la ase naki? Ai, eman dangor. Na. Wah. Ai, sabi toh, moi la jaga te hi berai ase. Ai, eman bhal olaise de. Hoi, hoi. Etia suru hoi ase kheti kuribole. Etu sapha kuri ase de. Wah, hey. Eneka ase. This time de eman bhal olaise, losun toh. Eman dangor dangor olaise. Bhat khai lobo de. Khai ase de. Hello. Bhat khai ase de. Bhal para khabi de. Sabi. Thik ase. Etia ghurai ase. Hey. Etu la rasta te aha toh. Hey, duijon ke tok paise. Tok paise na. Kinika? Koi dibi na. Olop na bishi tok paise. Ai, bishi tok paise, jai ase. Oh, oh. Aya, tok pa pra. Kotha takko olabo napari kena. Tok pa aro hoise.